Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu chehˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 31 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Suhˍ chi hiˉ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 18 te leh 20 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ chi hiˉ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 18 te leh 20. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi leh, yawˇ hui loˍ ve caˇ tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ piˇ laˇ g'a tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha lehˬ haˉ pui shiˍ htaꞈ dawˆ leh iˉ kaˆ tawˆ la piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ leh hkaoˍmonˇ piˇ laˇ g'a tuˬ ve laˇ tehꞈ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha te puiˉ ve htaꞈ taˇ tawˍ tsuhˇ. 1980 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a cawˬ sha hpawˇ ve awˬ moˍ lonˉ, WHO, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lo hto ji taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, smallpox tehꞈ k'oˆ ve g'aˆ tawˆ ve a naˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui tawˍ g'a peuˬ, ngaˬ hui veh g'a peuˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ tawˆ la peuˬ ve pa taw, smallpox tehꞈ k'oˆ ve g'aˆ lonˉ tawˆ ve a naˍ chi teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ mehˉ k'ai peuˬ tehꞈ hto ji taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Covid 19 ve chi ve kaꞈ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, chi ve naˆ tsuhˇ tawˆ la peuˬ ve pa taw mehˉ k'ai peuˬ tehꞈ hto ji tuˬ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ ve htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ, dawˇ law chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ca chehˇ htaˇ, maˇ oˬ ve lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve lehˬ, chaw yaˇ maˇ heˆ, jawˇmawˇ maˇ heˆ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui leh k'awꞈ ca htaˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ htaˇ, Covid loꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ chaw Buddha oˉ k'oˍ pui ve chaw peh jaˇ leh hpaꞈ lonˉ teˇ hpaˍ caꞈ poˍ hk'oˆ ciˇ a leh, yawˇ pa yeˆ yoˆ ve tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ bon hkawˇ yaw leh, bon hkawˇ yaw pfuhˍ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a te hpehˇ ce ve te leh, yawˇ hui a naˍ chi htaꞈ tawˍ tuˬ coˇ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw a naˍ maˇ pehˉ g'a ve teˇ k'o maˇ heˆ naˉ, chaw yaˇ faˍ ve pa taw maˇ pehˉ g'a ve a nyi hk'awꞈ, second wave teˇ k'o hk'a caweh tawˍ g'a tsuhˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chaw maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve India mvuhˇmiˬ lo k'o, yawˇ hui uˉ peunˍ ve chaw democracy yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ Hinduism, Hindu k'oˆ ve awˬ liˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve G'uiˬsha lonˉ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha ehˉ hk'a biˇ cawˬ ve, chi ve ga laˇ g'a k'o chi ve htaꞈ G'uiˬsha, oˇ ve ga laˇ k'o oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ leh hk'e te oˉ k'oˍ pui pa taw, yawˇ hui ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ ve shaˉ hoꞈ hk'a biˇ te teh taˍ ve, shu aꞈ kehˉ cheuˬ leh shu aꞈ kehˉ puiˉ k'o shu aꞈ kehˉ cheuˬ g'aˇ va g'a ve k'o, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'e le shawˍ leh shaˉ hoꞈ hk'a biˇ te teh taˍ ve. Ca taw, Covid teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ga laˇ maˇ g'a law, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ leh suh ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha maˇ heˆ law k'oˆ leh shaˉ hoꞈ te teh taˍ ve yawˇ hui ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo keu leh ca ngeuˍ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Facebook hk'oˆ taˆ la ve, heˆ kaꞈ heˆ tuˬ yoˬ, maˇ heˆ kaꞈ maˇ heˆ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'aˇ va kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ ca laˇ k'o, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo tiˉ ngaˬ hui maˇ oˬ ve g'aꞈ ca ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh tiˉ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ce-a leh bon lawˬ ve kaꞈ te ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ haˉ le bon lawˬ ve kaꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ teˇ maˬ te tuˬ ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha kaꞈ maˇ te laˇ g'a taˍ, chi ve lehˬ G'uiˬsha kaꞈ ga laˇ maˇ g'a taˍ tehꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ca dawˇ heuˆ e tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, smallpox tehꞈ k'oˆ ve g'aˆ tawˆ ve naˍ beuˬ lonˉ chi ve aˬ, naˆ tsuhˇ tawˆ la-oˬ ve pa taw, chaw yaˇ geh maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo smallpox le, smallpox taˇ k'oˍ ehˉ, taˇ k'oˍ ehˉ a naˍ teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha kaꞈ te laˇ maˇ g'a taˍ. G'uiˬsha kaꞈ chi ve htaꞈ lehˬ te laˇ maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ chi ve awˬ yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui ceh maˇ heˆ. A shu htaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˍ ve awˬ lawn yaꞈ sheh, Chiˇ mvuh liꞈ 78 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, 78 ka naˉ 18 te leh 33 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi leh yawˇ hui loˍ ve caˇ tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ piˇ laˇ g'a tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ taw laˇ g'a tuˬ ve laˇ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ cawˬ kuiˬ, caˇ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'e k'oˆ ve, Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ngaˬ hui iˉ kaˆ taw laˇ g'a cawˬ hk'aw lo lawˬ k'aˉ maˇ cawˬ ve a. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui a G'uiˬsha, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaˍ caˍ laˇ g'a cawˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui a G'uiˬsha cawˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ caˍ laˇ g'a-oˬ. Chi hk'e k'oˆ ve pa taw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Lawˬ k'aˉ maˇ cawˬ kuiˬ haˉ hpawˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha chi a iˉ kaˆ htaꞈ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la piˇ ve kaꞈ nyiˇ pawˆ. Teˇ pawˆ awˬ hk'a leh, Moˉseˍ dawˆ a leh tawˆ la ve, G'uiˬsha dawˆ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍdeˍshaˆ hpawˇ, Kaˍdeˍshaˆ baˍnaˍ hpawˇ k'awꞈ te luꞈ e ve teˇ pawˆ, G'uiˬsha awˬ tawˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ k'awꞈ dawˆ ve pa taw Moˉseˍ ve a loˍ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e ve tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la tcuh ve G'uiˬsha, awˬ hk'oˆ kaꞈ shaˍ maˇ cawˬ ve, shaˍ meuꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ haw htaꞈ meuˆ laˬ tcuh leh, uˉ meh kaˉ kuˬ teˇ hpaˍ meuˆ laˬ tcuh leh shaˍ hk'a biˇ caˍ piˇ ve. Hkaoˍmonˇ meuꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ shiˍ ce la leh, hkaoˍmonˇ g'a caˇ tuˬ te piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te dawˇ ve chaw, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te te laˇ g'a-o chi hk'e ve tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, caˍ piˇ taw piˇ leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ leh suh tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha anˇ tuˬ te taˍ ve htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui leuˇ ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ leh Eˇjiˇtuꞈ awˬ hk'aw ceh hpehꞈ leh, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kuiˬ gu, chaw hui chehˇ kuiˬ gu sheˍ lo maˇ hpehꞈ ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui leuˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi lonˉ kaꞈ yawˇ hui mehˆ hk'oˆ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai leh yawˇ hui goˇ lehˬ te hpaˍ tawˆ la ve kaꞈ, G'uiˬsha chi hk'e te puiˉ a ve kaꞈ leuˇ ve. Haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la ve G'uiˬsha te laˇ jaw ve kaꞈ leuˇ ve. G'uiˬsha maˇ te g'a, hk'aˬ hk'e te caꞈ laˇ g'a, hk'aˬ hk'e te te laˇ g'a, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ k'o G'uiˬsha maˇ te g'a-o laˇ. K'oˆ gaˇ ve, haˉ hpawˇ ceh tiˉ cawˬ kuiˬ lo iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha maˇ te g'a laˇ. G'uiˬsha awˬ pon iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon lawˬ k'aˉ lawˬ hk'oꞈ loˍ ve maˇ heˆ maˇ loˍ. Iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha tawˆ la tcuh g'a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma awˬ yaꞈ la k'oˆ kaꞈ yaꞈ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yawˇ G'uiˬsha chi hk'e te puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hoˆ tsuhˇ tuˬ, taˇ k'oˍ ehˉ hk'awꞈ maˇ g'a keu leh G'uiˬsha chi hk'e ceh tiˉ te g'a ve awˬ leuˉ te maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ cheˆ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve maˇ hpehꞈ laˇ mawˬ. G'uiˬsha chi a naˍ chi a ponˬ laˇ maˇ g'a-o ve hehˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a law tuˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a naˍ hpaˇ yaˇ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve, saˍ laꞈ g'oˍ mawˇ laiˉ g'aˇ geh ca maˍ ve naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ gu ve maˇ na. Ngaˬ hui lehˬ a naˍ chi hk'aw lo ponˬ maˇ g'a-oˬ tehꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve a naˍ chi a gu tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ g'oˍ mawˇ htaꞈ loˍ ve maˇ heˆ, naˆ tsuhˇ teˇ sheˍ kaꞈ maˇ loˍ. Loˍ-e te leh ngaˬ hui htaꞈ gu na laˇ g'a tuˬ ve kanˇ paˆ G'uiˬsha geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Ngaˬ hui hpu shi ca ve kanˉ te ve, oˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Mvuhˇ hpeꞈ kaꞈ hoˆ, g'uiˬ hpeꞈ kaꞈ hoˆ, miˬ hpeꞈ kaꞈ hoˆ, caꞈ poˍ cuˇ leh te toˇ kaꞈ maˇ g'a, iˉ kaˆ lawˬ cuˇ leh te toˇ kaꞈ maˇ g'a, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw te toˇ kaꞈ maˇ g'a, hk'a peu-eˬ awˬ hpeꞈ hk'a peu-eˬ hoˆ poˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e dawˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu shi ca ve kanˉ k'oˆ chaw awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cuˇ cuˇ te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, hk'aˬ hk'e te ponˬ tuˬ le, ca ponˬ maˇ g'a-o chi hk'e le ve haiˬ ve jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a tuˬ le dawˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ leh uˉ peunˍ tcuh paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ maˇ te tcuh gaˇ k'o mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hoˆ tiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ g'a hoˆ tiˍ tuˬ loˍ ve, taˇ k'oˍ ehˉ hk'aw ngaˬ hui maˇ g'a yuˬ keu a taˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ. God is omnipotent, omnipotent. Hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw meh ma hpehꞈ ve Eˇliˇzaˍbehˆ, maˇ heˆ k'o yaˇ hu yaˇ leh awˬ ve Saˍraˆ, chi teˇ hpaˍ geh lo yaˇ paˍ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ ve Saˍraˆ na nyi ve. K'o k'o, Maˍriˆ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ htaˇ kaꞈ, chaw meh ma tehꞈ k'oˆ ve Eˇliˇsaˍbehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ hu taˍ peuˬ, Yoˇhanˬ paw la tuˬ ve. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ le. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ hehˉ laˇ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, chi ve k'o G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a taˍ, oˇ ve k'o G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a taˍ k'oˆ ve nyi ma yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ, yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui shiˍ ve lehˬ awˬ teuꞈ awˬ taꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ yonˍ maˇ g'a ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ teuꞈ maˇ cawˬ, awˬ taꞈ maˇ cawˬ, ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ yonˍ chehˇ tuˬ, g'aˇ peu chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ yaw tawˆ tuˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ. G'uiˬsha te hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ ca k'oˆ tuˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ. Oˇ ve ngaˬ hui geh cawˬ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, awˬ to naˬ ve laˇ, chehˇ haˍ ve laˇ, hpu shi ca kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ ve laˇ, dawˇ maˇ tawˆ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve laˇ, chaw yaˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a leh G'uiˬsha kaꞈ ga laˇ maˇ g'a-o tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ laˇ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nyi ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a hoˆ tiˍ taˍ tuˬ, maˇ g'a hoˆ tsuhˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Smallpox tehꞈ k'oˆ ve g'aˆ tawˆ ve a naˍ teˇ ceuˬ mehˇ k'ai taˉ-oˬ kaꞈ, smallpox tehꞈ k'oˆ ve ta k'oˍ ehˉ a naˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ta k'oˍ hk'aw lo dawˆ hoˆ taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma kaꞈ hpaw leh, laꞈ sheh kaꞈ chiˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a yonˍ yaꞈ maˇ g'a dawˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kuiˬ, ngaˬ hui maˇ te g'a kuiˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ zuhꞈ muiˉ maˇ jawˬ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve nawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a yonˍ yaꞈ maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ biˇ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve Covid 19 ve naˬ beuˬ chi, a shu kaꞈ kawˆ ve, a shu kaꞈ ponˬ gaˇ jaˇ ve, ponˬ kuiˬ g'aꞈ ca chehˇ kaꞈ maˇ ponˬ g'a sheˍ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ g'a ve laˇ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ dawˇ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a naˬ naˬ beuˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ gaˬ la taˉ g'a hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ la taˉ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Covid a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ htaꞈ cuˇ caˇ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a k'awꞈ daꞈ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh k'ehˉ leh suhˍ lehˬ te leh mehˆ hpfuhˇ taˍ maˍ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ hui laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh cuˉ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, Loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh henˇ yuˬ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ma uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ.